Zingh a'hneiv oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Laengz zingh wuov Tin-Hungh dorh jienv weiv mbuo, dorc mbuo oc, mingh ndiev mangc wuov gu'faam daaih maaih baengh orn nyei, mbuoqc zungv mbuoqc Tin-Hungh oc, beu jienv ninh mbuo mingh, dorh jienv ninh mbuo nzuonx maaih baengh orn nyei oc. Laengz zingh a'hneiv bun mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Laengz zingh Yesu nyei nziaamv bun mbuo duqv benx yietc biauv mienh, duqv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo, Yesu, mv weic Yesu nor, mbuo ih hnoi mbuo mv duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Zeiz fai? Ih norm hnoi naaic gorngv mbuo mv duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo mv duqv sienx Tin-Hungh, mbuo mv benx Tin-Hungh nyei jiu-baang nor, ih norm hnoi aqv, naaiv ziouc naaiv meih yiem meih nyei biauv, yie yiem nyei biauv zeiz nyei. Meih zoux meih nyei gong, yie zoux nyei gong, mbuo maiv duqv daaih gapv zunv hnangv naaiv oc. Mbuo nyei Alaska jiu-baang mbuo daaih maaih mbuoqc naaiv hnangv, mbuo daaih gapv zunv oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo norm saengv maaih mbuoqc naaiv dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac hopefully maaih i ziex buonc oc, mv gaengh duqv sienx, bun ninh mbuo aengx sienx daaih caux jienv mbuo benx yietc biauv mienh aqv. Mingh haaix hnangv ninh mbuo jai dorn guanh, mingh haaix dongh guanh faaux guanh njiec nyei oc. Laengz zingh oc. Naaiv se daaih bun mbuo ih hnoi duqv nzuonx taux naaiv daaih, mv gunv yiem go yiem fatv gorx mbuo yiem go nyei, mv baac weic jiu-baang aengx zungv daaih. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv benx yietc biauv mienh, bun mbuo duqv benx ninh naamh nyouz oc. Tin-Hungh nyei fu'jueiv hnangv nor. Tin-Hungh nyei fu'jueiv mv daaih hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei fu'jueiv mv daaih zuangv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei mienh daaih hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ih hnoi mbuo a'hneiv oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mbuo cingx daaih njorqc njorqc yiem naaiv. Mbuo daaih se buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh, daaih lorz mbuo nyei Ziouv, daaih lorz mbuo Die. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor oc, mbuo cingx daaih zuangv ninh. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oc, mbuo nyei hoc-dauh, dorn daaih zuangv die, fai? Dorn daaih zuangv die, fu'jueiv daaih zuangv domh mienh. Yie buatc haaix dauh gorngv mangc yie nyei hmien caux nyei gorqv-hmien fih hnangv fai mv fih hnangv? Fih hnangv aqv. Ngauh ngauh, baengx cen cen. Dorn daaih zuangv die. Yie buatc gauv mv baac hnangv uv nyei oc. Mienh fangx hnangv nyei oc, gauv gauh hlo deix dien uv naaiv oc. Dorn daaih zuangv die, mbuo Giduc mienh, mbuo Yesu mienh, mv daaih zuqc zuangv Tin-Hungh. Mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz zuqc zuangv Tin-Hungh. Zuangv sin zaangc yietc zuangv nyei, mv zeiz Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh ninh ei ninh nyei fangx zeiv zeix mbuo daaih, mbuo zuangv ninh nyei fai? Mbuo nyei fangx zeiv naaic daaih zuangv Tin-Hungh. Fangx zeiv zuangv, fiem-fingx zuangv, maaih haaix nyungc zuangv? Nyungc-nyungc mbuo zuqc zuangv Tin-Hungh nzengc, zuqc muangx ninh nyei waac, mbuoqc ninh gunv. Hnangv dorn mbuoqc die gunv nor, hnangv dorn njaaux die, die njaaux dorn nor, hnangv Tin-Hungh njaaux mbuo nor, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih zuangv Tin-Hungh aqv. Mbuo mv hnangv naaiv, mbuo mv zuangv Tin-Hungh oc. Maiv sienx nyei mienh ninh mbuo mv zuangv Tin-Hungh oc. Sin zuangv hnangv, nduqc nyungc sin-pei zuangv hnangv, cuotv liuz deix mv maaih nyungc zuangv. Naaiv nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo, tov Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. O yie mbuo zien norm longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh Diex Ziouv bun yie mbuo yietc zungv yaac wangc siangx nyei, bun yie mbuo yaac zungv yaac aengx duqv nzuonx taux naaiv daaih, zaqc yie mbuo oix jiez gorn muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz naaiv, yie mbuo zuqc zuangv Ziouv, mv baac yie mbuo zuqc maaih ziex nyungc, yie mbuo zuqc goiv yie mbuo nyei maengc, goiv yie mbuo nyei ziangh maengc fai goiv yie mbuo fiem-fingx nyei zuangv Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo norm ziangh hoc, tov Singx Lingh yiem yie mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv, koi nqoi mbuo hnyouv gaengh duqv zipv Ziouv nyei waac bieqc taux yie mbuo hnyouv, bun zanc jienv bun yie mbuo haih dorh daaih longc hnangv nor zuangv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem norm ziangh hoc. Dengv meih Ziouv sin yie mbuo daux gaux. Aamen. Ei maaih Tin-Hungh zoux ninh nyei die nyei mienh. Ih hnoi naaiv mbuo maaih Tin-Hungh zoux ninh die nyei mienh, dongh haaix mbuo mv deix. Mbuo naaiv, mbuo nyei die daaih Tin-Hungh. Mbuo nyei die naaic dongh Tin-Hungh. Gorngv mbuo nyei die Tin-Hungh, mbuo dongh sienx, mbuo dongh, mbuo nyei die dongh Tin-Hungh nyei mienh naaic se dongh hnamv Ziouv Yesu nyei mienh. Gorngv mbuo maiv hnamv Ziouv Yesu nyei mienh naaic, Ziouv Yesu fai Tin-Hungh naaic mv benx mbuo nyei die, mv benx mbuo nyei die, zeiz saah? Dorn naaic mv hnamv die naaic, ninh caux die naaic haih dorh goiv nyei fai? Mbuo ndongc haaix dorngc zuiz, zoux zuiz ndongc haaix camv, mv baac Tin-Hungh caux mbuo naaic ninh maiv haih ndutv naaic, ninh daaih hnamv mbuo, ninh daaih maiv guangc mbuo, ninh daaih oix mbuo goiv hnyouv aac, zanc-zanc norm-norm ziangh hoc yiem Ging-Sou gorngv heuc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz yie, duqv yietc liuz nyei maengc. Zeiz nyei fai? Gorngv mbuo hnangv naaiv, mbuo Tin-Hungh naaic ninh benx mbuo nyei Die aqv. Mbuo zuqc se benx dongh wuov hnamv Yesu wuov dauh oc. Da'nyeic norm a'leiz mbuo oix hoqc hiuv, mienv nyei hungh nyei fu'jueiv maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac. Maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac oc. Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv bieqc hnyouv Ging-Sou. Ging-Sou gorngv nyei waac mv mengh baeqc. Mv zuqc gorngv nyungc oc. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, zungv hiuv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh. Naaiv lungh ndiev faam-gorx faam-dorc zeix daaih, mv baac faam-gorx faam-dorc naaiv zeix lungh zeix ndau zeix mienv. Zinh ndaangc mbuo mv sienx mbuo daaih hnangv naaic zeix fongc, fongc gorngv zeix nyei oc. Mv baac ih zanc mbuo sienx daaih mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, benx Tin-Hungh fu'jueiv aqv, mbuo hiuv duqv gorngv, o, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, mv zeiz faam-gorx faam-dorc mbuo bieqc hnyouv dorngc oc. Se dongh hnyouv ngaengc nyei mienh. Dongh hnyouv ngaengc nyei mienh aqv. Mienv nyei hungh, mienv nyei hungh nyei fu'jueiv dongh hnyouv ngaengc wuov deix. Da'faam a'leiz mbuo hoqc hiuv nzunc nor waac yiem Yo^han 8 zaang 44 aqv. Mienv nyei zeiv-fun se gorngv-baeqc hungh. Ih hnoi mbuo daaih hoqc hiuv buo nyungc oc, mv baac mbuo hiepv deix hnoi nor mbuo maaih gong camv nyei naaic, yie haih gorngv duqv haaix mengh fai mv mengh fai haaix nor, tov guangc zuiz oc. Geh se dongh gorngv-baeqc nyei mienh oc, dongh wuov gorngv-baeqc mienh, dongh mv sienx nyei Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv ninh gorngv-baeqc oc, Tin-Hungh daaih mborqv ninh benx gorngv-baeqc mienh. Zinh ndaangc mbuo mv sienx mbuo daaih gorngv-baeqc nyei se. Meih gorngv gorngv-baeqc gauh zoqc deix, yie gorngv-baeqc gauh camv deix fai dauh gorngv-baeqc mv fih hnangv oc. Da'maaih nyei wuov, Tin-Hungh, mienv nyei hungh nyei fiem-fingx naaic hnangv naaic oc. Tin-Hungh nyei fu'jueiv oc. Ei maaih Tin-Hungh zoux ninh nyei Die nyei mienh se hnamv Ziouv Yesu, weic Yesu yiem Zaangc Diex Tin-Hungh daaih. Weic Yesu yiem Zaangc Diex daaih, mbuo ziouc daaih benx hnamv, mbuo ziouc oix zuqc hnamv Yesu. Gorngv mbuo hnamv Yesu nor, mbuo Tin-Hungh benx mbuo nyei Die, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv aqv. Weic zuqc Yesu gorngv, Yie naaic yiem Tin-Hungh daaih, yie benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ih hnoi fih hnangv nyei mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei dorn, se gorngv mbuo hnamv Yesu nor, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, zuangv Ziouv Yesu oc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv haaix zoux, mbuo hnangv wuov zoux nor, mbuo zuangv Yesu aqv. Mbuo maaih Yesu fiem-fingx aqv. Tin-Hungh paaiv ninh, ninh zoux haaix nyungc ninh a'hneiv zoux. Ninh njiec baamh gen daaih, Tin-Hungh mbuox ninh hnangv haaix zoux, ninh a'hneiv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ninh maiv maaih yietc joux nzaeng qiemx. Ih hnoi se gorngv mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc ei jienv Yesu nyei waac zoux, mbuo ziouc daaih zuangv ninh. Mbuo benx maiv maaih nzaeng qiemx nyei fu'jueiv. Haih mengh baeqc Yesu njaaux nyei doz se Ging-Sou oc. Mbuo benx Yesu nyei dorn fai benx Tin-Hungh nyei dorn naaic, mbuo haih mengh baeqc. Mbuo mv benx naaic, mbuo mv mengh baeqc lorqc. Dongh mbuo mv sienx nyei mienh naaic, mbuo hnangv haih mengh baeqc, bieqc hnyouv taux Ging-Sou, bieqc hnyouv taux Yesu nyei waac. Maaih deix mienh zungv doix-dekc Yesu. Ih zanc mv baac maaih, mv zeiz gorngv wuov gitv lungh ndiev, ih zanc yaac maaih mienh doix-dekc Yesu, weic zuqc ninh mbuo mv maaih Singx Lingh yiem ninh hnyouv. Singx Lingh mv boux bun ninh mbuo fai Singx Lingh mv bun ninh mbuo hiuv gorngv meih naaic benx Tin-Hungh nyei dorn fai benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Mbuo mv bieqc hnyouv mv mengh baeqc. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn fai mbuo zuangv Yesu nyei fiem-fingx nor, zuqc mbuo bieqc hnyouv aqv. Hnyouv mbuo maaih Singx Lingh, Singx Lingh yiem mbuo hnyouv. Mouz dauh mienh maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv nzengc oc. Da'yietv Ko^lin^to 2 zaang 10 yiemc caux 14 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc, liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix yaac zaah duqv toux. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo maaih Singx Lingh caux mbuo yiem mi'aqv, gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn. Hnangv naaic, mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn liuz, Singx Lingh naaic yiem mbuo hnyouv nor, mbuo hiuv duqv mv gaengh cuotv daaih nyei sic, oix cuotv nyei sic oc. Maaih hnyouv oix cuotv, mbuo hiuv nyei fai? Ih zanc mbuo deix naaiv maaih, benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, hiuv duqv mv gaengh mbiaangx yaangh sic maaih hnyouv oix cuotv nyei fai? Maaih hnyouv oix cuotv. Tin-Hungh gorngv, nqa'haav hingv yie oix daaih. Yesu gorngv, yie aengx oix daaih. Mbuo sienx nyei fai Yesu gorngv ninh aengx oix daaih? Gorngv taux wuov ndaangc nyei sic oc. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn nor, mbuo sienx gorngv Yesu aengx daaih, haaix norm nor, haaix norm ziangh hoc daaih mv hiuv. Daaih ninh oix siou ninh nyei mienh nzuonx. Se siou ninh nyei mienh nzuonx liuz, naaiv baamh gen naaiv mietc nzengc aqv, jiex nzengc aqv. Liuz, ninh aengx bun siang-lungh siang-ndau njiec daaih. Naaiv mv gaengh cuotv nyei sic, mv gaengh cuotv nyei jauv oc. Ninh gorngv jangx mbuox mbuo, mbuo duqv hiuv nyei mv zeiz? Mbuo bieqc hnyouv nyei oc, mbuo hiuv nyei aqv. Dongh wuov mv sienx nyei mienh aah, mbuo gorngv taux deix jauv naaic, ninh mbuo hiuv nyei fai? Ninh mv hiuv, ninh mv bieqc hnyouv. Liuz liemh mv muangx mbuo oc. Weic zuqc nyungc mbuo maaih Singx Lingh, dongh gaengh mbiengh yaangh nyei sic naaic, Singx Lingh duqv zaah taux Tin-Hungh ndo jiex nyei dorngx, go jiex nyei dorngx, dongh haaix? Dongh mbuo daic mbuo ndortv deic nyuoqc fai daic mingh mbuo faaux tin-dorngh nyei sic naaic, Singx Lingh zaah taux mv deix dorngx nyei. Weic zuqc nyungc Singx Lingh daaih Tin-Hungh, Singx Lingh hiuv duqv nyungc-nyungc Tin-Hungh hnamv nyei za'eix. Hnangv naaic Singx Lingh yiem mbuo maengc naaic mbuo yaac hiuv duqv gorngv wuov ndaangc nyei sic naaic cuotv hnangv nor, Tin-Hungh box mengh mbuox jangx mbuo hiuv nyei aqv. Mv baac dongh wuov maiv maaih Singx Lingh nyei mienh naaic, wuov ndaangc nyei sic ninh mv hiuv. Jiex daaih nyei sic naaic, maaih deix ninh mbuo zungv mv hiuv. Mv baac mbuo naaic, jiex daaih sic naaic mbuo hiuv nyei oc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv jiex daaih sic naaic maaih haaix nyungc cuotv. Dongh mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc, wuov gitv lungh ndiev wuov, mv gaengh cuotv, gorngv taux mbiaangx aqv, ih zanc cuotv daaih doix doix dongh dongh wuov, wuov zanc nyei lungh ndiev wuov, mv gaengh cuotv nyei ziangh hoc wuov. Fih hnangv nyei ih zanc gorngv ziangx mba'dieh hnoi ziangh hoc cuotv daaih, daaih doix dongh ih zanc mv deix waac nyei. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv, mv baac ih zanc mbuo hiuv nyei. Weic zuqc nyungc mbuo maaih Singx Lingh. Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo maengc. Se gorngv mbuo hnangv naaic nor, mbuo haih mengh baeqc doz, mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei dorn fai benx Yesu nyei dorn. Haaix dauh maiv maaih Singx Lingh, maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun hnyouv zingh nyeic. Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo hnangv bieqc hnyouv Ging-Sou, bun zingh nyeic mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh, bun zingh nyeic mbuo hnangv haaix nor sienx ninh, bun zingh nyeic mbuo hnangv haaix nor laanh hnamv laanh, bun zingh nyeic hnangv nor bun mbuo laanh caux laanh jorm hnyouv nyei. Dongh mv sienx nyei mienh mv maaih deix. Zinh ndaangc mbuo mv sienx mbuo yaac mv maaih. Meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih mv hnamv yie, yie mv hnamv meih. Meih gorngv yietc joux, yie gorngv biaa joux meih. Meih nouz yie yietc hnoi, yie nouz meih yietc hnyangx. Mv baac ih zanc mbuo maaih Singx Lingh mienh, mbuo hiuv duqv, mbuo duqv zipv zingh nyeic yiem Tin-Hungh bun daaih. Mbuo mv dungx nouz haaix dauh. Mbuo mv gorngv doqc haaix dauh. Zinh ndaangc naaiv mv duqv le, meih gorngv yie naaiv yietc congx fiu yietc congx fai meih. Mv baac ih zanc mbuo maaih Singx Lingh, mbuo duqv norm zingh nyeic daaih, mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor yiem weic Tin-Hungh oc. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic. Dongh maiv maaih Singx Lingh nyei mienh mv mengh baeqc deix lorqc. Zinh ndaangc mbuo mv maaih Singx Lingh ziouc mbuo yaac mv mengh baeqc. Jangx mbuo gorngv jiex nor, zungv funx hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Zinh ndaangc mbuo samx cuotv, hnamv mienh nyei jauv hnangv nor hnamv. Gorngv mienh mbaix meih mv bung hmien, meih aengx huin mv bung hmien bun mienh mbaix. Ging-Sou gorngv taux nyungc, gorngv mienh zoux doqc meih, meih daux gaux weic ninh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Dongh naaiv, ninh gorngv doqc meih, meih mv baac meih buang waac ninh mbuo. Zinh ndaangc mbuo mv zoux le, meih gorngv duqv yie aqv. Ih zanc mbuo zoux duqv nyei weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv oc. Haih sienx Tin-Hungh nyei doz fai haih sienx Tin-Hungh nyei leiz, zien leiz oc. Mbuo hnyouv mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv yaac mbuo hiuv duqv zien leiz aqv. Zien leiz se yiem Tin-Hungh daaih oc. Tin-Hungh se benx zien leiz, dongh benx ziangh maengc, benx duqv yietc liuz nyei maengc nyei Ziouv. Haih muangx Ziouv Yesu nyei doz. Maiv maaih Singx Lingh nyei mienh maiv haih muangx Ziouv Yesu nyei doz. Kungx maaih Singx Lingh nyei mienh haih muangx, kungx maaih dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh haih muangx. Se gorngv mbuo hnangv naaiv muangx, mbuo benx haih muangx Singx Lingh Yesu nyei doz nor, mbuo benx zuangv Yesu nyei mienh oc. Yo^han 10 zaang 14, 16, 17 yiemc oc. Yesu gorngv, Yesu se goux mbuo wuov dauh Ziouv. Yesu dongh goux mbuo wuov dauh Ziouv. Yesu benx mbuo nyei Ziouv. Yesu benx mbuo nyei Die, benx goux mbuo wuov dauh, longx wuov dauh Ziouv. Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Dongh aqv, ninh benx mbuo nyei Die, ninh goux longx mbuo hnangv mbuo goux longx mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh. Ninh hiuv duqv mbuo nyei. Mbuo naaic benx ninh dorn ninh jueiv, benx ninh naamh nyouz, Yesu hiuv mbuo nyei. Haaix dauh benx, benx Yesu hiuv, hiuv daaih deix. Yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Ih hnoi mbuo hiuv Yesu nyei fai? Mbuo hiuv Yesu nyei. Yie aengx ganh maaih ba'gi yungh oc. Ganh aengx maaih deix ba'gi yungh aqv. Mv deix dongh mv deix aqv. Dongh norm ziangh hoc Yesu gorngv nyei naaiv gitv lungh ndiev norm ziangh hoc, naaiv deix waac se Yesu gorngv bun taux ninh nyei sai-gorx mbuo caux yietc zungv sienx Yesu mienh, Yiutai Mienh gorngv, cuotv liuz meih mbuo naaic benx nyei ba'gi yungh, Yiutai Mienh aqv. Janx-Meigaa waac heuc Jews, benx Yiutai Mienh, benx I^saa^laa^en Mienh. Dongh meih mbuo deix I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh aeqv, dauh dauh guanh yiem Aa^ndam Haawaa ih naaic ninh daaih sienx Tin-Hungh daaih aqv, dongh guanh mienh aqv. Yiutai Mienh oc, benx sienx Tin-Hungh nyei dauh guanh mienh. Cuotv liuz meih mbuo, yie aengx maaih Janx nyei wuov. Maaih Janx heuc Janx wuov, cuotv liuz Yiutai Mienh aeqv, mv gunv haaix nyungc mbuo naaiv, mbuo naaiv mbuo heuc mbuo benx mienh, mv baac dongh Yiutai Mienh heuc mbuo benx Janx oc. Janx-Gikc fai Janx-Kaeqv, Janx-Laauv, whatever Janx, fai zeiz Yiutai Mienh nyei fingx naaic, ninh mbuo heuc Janx oc. Yesu gorngv cuotv liuz meih mbuo naaiv nyei ba'gi yungh yie maaih ganh guanh, dongh wuov Janx naaiv guanh se benx nyei ba'gi yungh. Se maiv zeiz yiem naaiv norm laatc nyei ba'gi yungh. Se mv zeiz dongh mbuo guanh mienh aqv. Mv zeiz dongh mbuo I^saa^laa^en guanh mienh aqv, ganh guanh, benx Janx wuov guanh aqv. Ih hnoi mbuo yaac laengz zingh oc, mbuo dongh Janx wuov mv baac mbuo benx Yiutai Mienh aqv. Mbuo caux Yiutai Mienh ih zanc norm ziangh hoc maiv hnyouv แตกต่าง oc, maiv hnyouv lengc jeiv aqv. Yiutai Mienh hnangv haaix mbuo daaih hnangv wuov aqv. Weic zuqc nyungc Yiutai Mienh duqv zipv Singx Lingh, mbuo yaac duqv zipv Singx Lingh. Yiutai Mienh benx Tin-Hungh nyei dorn, ih hnoi mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei dorn. Yiutai Mienh benx Tin-Hungh fu'jueiv, ih hnoi mbuo yaac benx Tin-Hungh fu'jueiv aqv. Maiv hnyouv goiv, maiv hnyouv wuov lengc jeiv oc. Mbuo caux Yiutai Mienh weic zuqc Yesu mingh, Yesu nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Hnangv naaic mbuo cingx daaih benx wuov Yesu nyei fu'jueiv. Yie oix zuqc dorh ninh mbuo daaih. Yesu dorh mbuo daaih naaiv ih hnoi, mbuo benx Janx daaih Yiutai Mienh nyei fingx, benx mienh nyei, Iu-Mienh nyei fingx, mv baac Yesu mingh dorh mbuo nzuonx daaih caux Yiutai dongh wuov aqv. Yiutai duqv njoux, mbuo yaac duqv njoux. Yiutai Mienh duqv Singx Lingh, mbuo yaac duqv Singx Lingh. Yiutai Mienh duqv Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei die, mbuo yaac duqv Tin-Hungh benx mbuo nyei die fih hnangv. Ninh mbuo ziouc muangx yie nyei qiex. Ih hnoi mbuo muangx Yesu nyei qiex, weic zuqc Yesu dorh mbuo nzuonx, Yesu benx mbuo nyei Die aqv. Yaac caux naaiv deix benx yietc guanh. Dongh haaix deix? Dongh caux naaiv deix benx yietc guanh. Caux Yiutai Mienh naaiv deix naaiv benx guanh mi'aqv. Yiutai Mienh hnangv haaix mbuo daaih hnangv wuov aqv. Yiutai Mienh duqv bieqc tin-dorngh, mbuo yaac duqv bieqc tin-dorngh aqv. Mbuo mv zeiz mbuo hnangv zinh ndaangc ninh mbuo nqemh cuotv Janx se maaih uix, mv cing-nzengc. Taux Yiutai Mienh, Yiutai Mienh mborqv ninh mbuo naaic, mv baac ih zanc hnangv naaic, Yesu tengx mbuo nzaaux dingc mbuo nyei zuiz, mbuo caux Yiutai Mienh mv maaih, ninh mbuo mv haih nqemh mbuo benx zuiz-mienh, benx mv cing-nzengc nyei mienh aqv. Hnangv naaic Yesu daaih gorngv naaiv deix benx yietc guanh, dongh deix naaiv deix Janx aqv, ganh ga'nyiec nyei ba'gi yungh aqv, taux mbuo dongh guanh aqv oc. Maaih yietc dauh Ziouv goux ninh mbuo hnangv. Mv gunv Janx-Kaeqv, Janx-Laauv, Janx-Taiv, Janx-Ba'ei, Janx-La'hec wuov jiex, Janx-Gi Norm Yaangh yaac baac, zuoqc nzuonx daaih caux jienv Yiutai Mienh benx yietc guanh aqv. Dongh wuov dauh Ziouv buoqc zaangc, dongh wuov dauh Die hnangv oc. Mv maaih ganh dauh Die. Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Mbuo yaac zungv benx ninh ba'gi yungh muangx ninh qiex, mbuo yietc zungv benx ninh fu'jueiv muangx ninh Tin-Hungh nyei waac, gunv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac oc. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo. Ih hnoi yietc zungv nzuonx daaih Tin-Hungh, Yesu hiuv duqv mbuo nzengc. Ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Ih hnoi mbuo gan Yesu mingh, mbuo cingx daaih zuangv Yesu. Haaix dauh ba'gi yungh gan Yesu mingh, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh gan Yesu mingh, duqv gan maaih mbuox, duqv benx gan Yesu nyei mienh, fai benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, fai benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Da'nyeic, da'nyeic, mienv nyei hungh nyei fu'jueiv. Mienv nyei hungh nyei fu'jueiv oc. Mienv nyei hungh nyei fu'jueiv se dongh wuov mv sienx Tin-Hungh wuov guanh aqv. Maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac. Zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh, mbuo mv mengh baeqc lorqc. Ging-Sou naaic gorngv hnyouv zungv hiuv. Hiuv nyei fai? Yie kuh jangx sienx daaih wuov, yie mingh wuov jiex camping oc, deix nyei fai mingh youth camp. Youth camp caux yie maaih hanh dorngh, maaih hanh dorngh nyei youz aengx caux dauh youz fai gormx yiem Auckland daaih, yie mbuo biei dauh naaic juangc yietc norm cabin bueix. Camping youth camp naaic, bueix jienv norm cabin naaic, muonz bueix jienv nor, ninh mbuo dauh gorngv yietc dauh lorz yiemc, lorz yiemc Ging-Sou, mbuo doqc liuz bueix njormh. Taux yie guaih mingh gorngv yiemc daaih, ninh mbuo lorz gorngv mv maaih nyei, Ging-Sou mv maaih naaic nyei. Mv ga'la'go nyei ga'naaiv lorqc, 78 zaang nyei ga'naaiv mbuo la'guaih lorz daaih. Ninh mbuo lorz gorngv mv buatc, ok, buoz njormh lorz mv buatc, zuqc ninh mv maaih aqv, yie mv hiuv aqv. Mv hiuv Ging-Sou nyei waac mbuo la'guaih gorngv aqv. Haiz mienh gorngv deix wuov liuz mbuo la'guaih naam daaih mbuo duqv haaix ndau ninh lorz gorngv mv buatc liuz binc naaiv buoz njormh aqv. Naaiv zuqc gorngv sienx Tin-Hungh, la'guaih gorngv sienx hnangv, mv baac mbuo maiv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv aqv, cingx daaih maiv mingh baeqc Ging-Sou aqv, la'guaih gorngv nduov ninh mbuo aqv. Hnangv naaiv ih hnoi yaac fih hnangv nyei, dongh wuov mv sienx nyei mienh naaic ninh mbuo mv haih mingh baeqc Ging-Sou oc. Ih hnoi Ko^lin^to da'faam zaang 14 yiemc mingh lorz 18 yiemc oc, mbuo doqc jienv mingh liuz dangh mbuo daaih gorngv oc. Mv baac I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc haic. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac I^saa^laa^en Mienh aeqv, maaih deix sienx Tin-Hungh daaih hnyouv ngaengc. Hnyouv ngaengc se dongh wuov maiv goiv hnyouv, maiv kangv goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh wuov. I^saa^laa^en Mienh maaih guanh sienx nongx oc, maaih guanh mv sienx daaih hnangv ih zanc mbuo Iu-Mienh mv baac maaih deix sienx Tin-Hungh, mv baac norm jiu-baang maaih deix sienx, sienx duqv longx, maaih deix yaac guaih ธรรมดา, maaih deix sienx deix la'guaih sienx. Ging-Sou yaac maiv oix muangx fai Ging-Sou maiv oix doqc, benx hnyouv ngaengc nyei fingx, benx hnyouv ngaengc nyei baeqc fingx. Taux ih hnoi ninh mbuo haaix zanc doqc loz-ngaengc waac nyei sou, ninh mbuo nyei hnyouv corc hnangv maaih kuaaiv ndie buang jienv nor. Mienh sienx liuz Giduc, wuov kuaaiv ndie cingx daaih duqv zorqv nqoi mi'aqv. Hnangv naaic, zinh ndaangc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh naaic hnyouv ngaengc, dongh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, fai sienx Tin-Hungh daaih mv baac ninh mbuo doqc Ging-Sou naaic benx hnyouv ngaengc nyei mienh naaic, doqc Ging-Sou ndongc haaix yaac maiv bieqc hnyouv aqv, maiv mengh baeqc Ging-Sou aqv. Jiex daaih hnangv kuaaiv ndie torngv jienv, hnangv ndie, yie oix mangc mbuo mv baac ndie torngv jienv naaiv, mangc mv buatc aqv. Fih hnangv nyei oc. Mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh aah, mbuo doqc Ging-Sou mv mengh baeqc lorqc, doqc mv bieqc hnyouv lorqc, doqc 10 nzuonx 20 nzuonx nyei baac mbuo doqc liuz mbuo zungv haiz doqc dangh mbuo cuotv youz nyei, mbuo mv oix doqc naaic, gorngv hnyouv haiz mv maaih deix mueiz yiem mbuo nyei maengc nyei. Hnangv naaic hnangv kuaaiv ndie torngv jienv ninh mbuo hmien nyei. Dongh mbuo mv deix aqv, mbuo sienx liuz Giduc naaiv deix mienh naaiv, dongh kuaaiv ndie mbuo zorqv nqoi nyei. Mbuo mengh baeqc Ging-Sou yaac mv zeiz. Ging-Sou gorngv taux hnyouv mbuo hiuv mi'aqv. Gorngv taux mv mengh mbiaangx yaangh nyei sic mbuo yaac hiuv. Gorngv taux jiex daaih nyei sic, gorngv taux mbuo yaac hiuv. Ih zanc yiem jienv norm ziangh hoc mbuo yaac hiuv gorngv yie naaiv aqv, za'gengh mienh aqv, za'gengh maaih, Meiv-Guoqv waac gorngv maaih image nyei, maaih fangx zeiv nyei. Gorngv mbuo mv sienx, mbuo nietv gaax mbuo mun nyei fai? Mun naaiv hiuv duqv gorngv zien nyei, mv deix gorngv mbuo njormh fai mbeix mbeix nyei jauv-louc nyei, za'gengh zien nyei wuov. Ih zanc mbuo maaih hnangv naaic nyei weic zuqc hnyouv Singx Lingh mbuo, mbuo hiuv duqv mbuo naaiv za'gengh zien nyei wuov kuaaiv ndie, mbuo doqc liuz Ging-Sou, mbuo mengh baeqc, mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou, hnangv wuov kuaaiv ndie zorqv nqoi yaac mangc duqv cing gorx wuov, zuqc longx-longx deix deiv wuov. 15 yiemc, taux ih hnoi ninh mbuo haaix zanc doqc Mose nyei leiz-latc se hnangv wuov kuaaiv ndie corc buang jienv hmien nor, buang jienv hnyouv nor. Taux ih hnoi aqv, I^saa^laa^en Mienh naaic maaih deix dongh hnangv nor. Taux ih hnoi ih jaax hnoi mv baac ninh doqc taux Mose leiz-latc, doqc taux loz-ngaengc waac nyei sou, ninh mbuo maiv haih bieqc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc aqv. Doqc haaix nzunc haaix zanc nyei baac daaih wuov kuaaiv ndie buang jienv ninh hmien, mbiouh mbiouh mangc mangc mv buatc, mangc deix mv cing coqv nyei. Hnangv naaiv oc, maiv haih muangx Tin-Hungh nyei doz. Kungx oix ei jienv Saadaan nyei za'eix zoux hnangv. Mv muangx Tin-Hungh nyei mienh, mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh fai mv muangx Tin-Hungh nyei doz nyei mienh, ninh maiv haih zoux ei Tin-Hungh nyei lorqc. Ninh kungx zoux ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv zoux fai ei Saadaan nyei hnyouv zoux. Saadaan nyei fiem-fingx naaic hnangv haaix nor mbuo mangc gaax oc. Se daix mienh nyei mienh. Mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo Iu-Mienh se mbuo duqv maaih deix maaih, maaih haiz Janx maaih jiex nyei oc. I sieqv maa laaix i baeqv nyaanh dorh maa faaux saanx fai dorh maa mingh, Ging-Sou gorngv taux daix se mv zeiz gaengh za'gengh daic, dorh maa mingh gorngv aac, dorh i baeqv nyaanh hnangv, nyic baeqv nyaanh hnangv naaic, dorh meih nyei maa mingh faaux saanx mingh gorngv deix nyic baeqv nyaanh aac. Mbuo Iu-Mienh duqv maaih, mv maaih, Janx-Meigaa maaih oc, mbuo buatc nyei zeiv. Buatc dongh naaiv oc, Saadaan nyei za'eix. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei za'eix naaic, mbuo zoux naaiv nyei fai nyic baeqv nyaanh aac? Maa qiemx nyei nyic baeqv nyaanh, nyic baeqv nyaanh hnangv. Liuz mbuo zuqc dorh maa faaux saanx fai baeng mingh mienh gox nyei biauv gorngv nyei fai? Mbuo maiv zoux naaic, mbuo longc mbuo zuqc aengx bun baeqv ninh oc. Naaic i baeqv hnangv gaax bun baeqv mbuo baeqv meih maah. Saadaan nyei za'eix aah, ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz. Tin-Hungh nyei jauv naaiv ninh youx daic. Mbuo fih hnangv dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv bun ninh mbuo muangx naaic, ninh mbuo youx gorngv, gorngv nyungc zeiv nyei huaav nyei dorc nyei weiv, meih luangh weiv wuov. Gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv naaic ninh youx gorngv, gorngv meih luangh sienx Tin-Hungh nor, ninh biaux cuotv naaic ninh guangc meih luangh nyungc. Haaix dauh Tin-Hungh mienh zoux haaix nyungc dorngc ninh mbuo nyei? Maaih deix Tin-Hungh zoux haaix nyungc ga'naaiv bun ninh mv jiex hnyouv gorngv mv nyungc aqv. Gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv naaic ninh youx gorngv zorqv norm buang jienv, ninh caux kaux jienv zaux daaih mbu'nditv mbu'nditv ninh gorngv ninh yie. Yie mbuo gorngv ih hnoi mbuo nzuonx mingh naaic hnangv naaic oc. Weic zuqc ninh ganh maiv maaih zien leiz. Saadaan maiv maaih zien leiz oc. Gorngv-baeqc nyei fiem-fingx naaic, ninh kungx gorngv-baeqc hnangv. Nduov duqv mbuo jiu-baang haaix dauh, nduov duqv jiu-baang haaix dauh caux dauh mv horpc, fai hnangv nor naaiv ninh eix dieqc ninh daaih qaqv mingh zoux naaic nduov mbuo loh. Yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Ninh nyei naamh nyouz gorngv sienx ninh, meih yaac daaih benx gorngv-baeqc nyei naamh nyouz. Maiv haih sienx Tin-Hungh nyei zien leiz. Dongh naaiv oc, Tin-Hungh wuov Saadaan nyei naamh nyouz mv haih sienx Tin-Hungh nyei zien leiz, mv haih sienx Ging-Sou fai. Ninh kungx muangx Saadaan nyei waac hnangv. Bieqc hnyouv nyei oc, naaiv mbuo mv zuqc gorngv aqv. 16 ziouc 17 yiemc oc. Mv baac haaix dauh huin daaih lorz Ziouv, wuov kuaaiv ndie zorqv nqoi mi'aqv. Mbuo deix huin daaih lorz Ziouv, huin daaih lorz Tin-Hungh, dongh wuov mbuo mv bieqc hnyouv nyei Tin-Hungh nyei jauv, dongh kuaaiv ndie buang jienv bun mbuo yaac mv bieqc hnyouv, mv mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei zien leiz, mv mengh baeqc taux duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Mv deix naaiv ndie zorqv nqoi aqv. Ih hnoi mbuo mengh baeqc mv zeiz, mbuo bieqc hnyouv mv zeiz. Yie qiex dangx haaix daaih duqv mingh tin-dorngh. Zinh ndaangc mbuo wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh waac nyei ziangh hoc, kuaaiv ndie buang jienv hmien, mv hiuv duqv daic mingh haaix yaac mv bei, mv hiuv. Mbuo duqv daic hnangv haaix nor yaac mv bei oc. Mv baac ih zanc mbuo hiuv nyei, mbuo nyei qiex dangx haaix zanc mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem nyei aqv. 17, Ziouv se dongh Singx Lingh. Ziouv nyei Singx Lingh yiem haaix, yiem wuov mienh duqv bungx nqoi. Mbuo hiuv, Tin-Hungh se Singx Lingh, haaix dauh duqv Singx Lingh yiem ninh maengc, wuov dauh naaic duqv bungx nqoi aqv. Maaih zuiz gunv mbuo. Mienv maiv haih gunv mbuo, Saadaan maiv haih gunv mbuo, zuiz maiv haih gunv mbuo. Mbuo haaix zanc mbuo nyei qiex dangx fai haaix zanc Yesu daaih, mbuo naaic mangc jienv tin-dorngh mingh mbatv ndiou hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv naaiv yaac mv zeiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo hiuv nyei. 18, hnangv naaiv mbuo yietc zungv aengv, mbuo yietc zungv zuqc aengv, aengv fai buatc Ziouv nyei njang-laangc weic zuqc ndie maiv buang mbuo nyei hmien. Ih hnoi koi nqoi nyei, ndie naaic maiv buang mbuo nyei. Mbuo horpc zuqc zoux sic daaih aengv cuotv fai buatc taux Ziouv nyei, bun mienh buatc taux Ziouv nyei njang-laangc oc. Weic zuqc mv kuaaiv ndie zorqv nqoi mingh oc, meih mv maaih ndie buang meih oc, meih buatc duqv longx-longx deix deix oc. Wuov nyungc njang-laangc yiem Ziouv se Singx Lingh daaih goiv yienc mbuo, bun mbuo gunv zoux gunv zuangv ninh, gunv zoux gunv maaih njang-laangc. Gunv zoux jienv mingh, Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv, bun mbuo maaih njang-laangc. Norm njang-laangc se dongh wuov zuangv Tin-Hungh nyei njang-laangc oc. Hnangv naaic, gorngv mbuo zuangv Tin-Hungh njang-laangc, mbuo yaac aengv cuotv aqv. Mbuo nyei njang-laangc haih aengv cuotv bun taux dieh dauh oc. Da'faam, nzunc nor waac oc. Yiem da'betv zaang 42 caux 47 mv baac mbuo doqc jienv mingh oc, mbuo maiv ziouc camv gorngv oc. Mienv nyei hungh nyei zeiv-fun. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv Tin-Hungh za'gengh zoux meih mbuo nyei Die nor, Yesu gorngv deix waac se gorngv taux, bun taux yietc guanh mienh. Wuov guanh mienh se heuc Faa^li^si Mienh fai Saa^ndu^si Mienh, caux njaaux leiz nyei fin-saeng, domh fin-saeng fai taux zoux hlo Yiutai Mienh, dongh ninh mbuo doix-dekc Yesu wuov. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo mv sienx Yesu wuov. Yesu daaih hnangv gorngv mbuox ninh mbuo, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv Tin-Hungh za'gengh zoux meih mbuo nyei Die nor, meih mbuo ziouc hnamv yie weic zuqc yie yiem ninh daaih. Gorngv mbuo zoux Tin-Hungh zoux meih mbuo Die nor, meih mbuo horpc zuqc hiuv aqv. Yie gorngv nyei waac naaiv, yie yiem Tin-Hungh daaih, meih mbuo zuqc mengh baeqc taux dongh maiv gaengh cuotv, maiv gaengh mbiaangx ngaang ziouc I^saa^yaa mbuo fai wuov deix douc waac mienh gorngv taux wuov ndaangc zieqv maaih dauh mv gaengh bueix njiec dorn nyei sieqv duqv dauh fu'jueiv, meih mbuo horpc zuqc hiuv naaiv aqv. Mv dauh fu'jueiv naaic dongh yie, ninh mbuo gorngv naaiv dongh yie. Mv baac meih mbuo mv maaih Tin-Hungh zoux mbuo Die. Yie baeqc baeqc gorngv hnangv, meih mbuo zungv mv muangx, mbuo zungv mv sienx aqv. Ih zanc yie yiem naaiv, Yesu gorngv, Ih zanc yiem naaiv baamh gen, caqv yiem naaiv baamh gen aqv, yiem jienv naaiv aqv. Yie maiv zeiz ei yie ganh nyei eix daaih. Mbuox ninh mbuo, yie daaih yie mv zeiz ei yie ganh nyei za'eix daaih fai ei yie ganh oix daaih oc. Ninh paaiv yie daaih, paaiv dongh meih gorngv benx meih mbuo nyei Die wuov, dongh meih gorngv benx meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh meih mbuo sienx naaiv dauh Tin-Hungh, ninh paaiv yie daaih aqv. Meih mbuo ziouc haih, meih mbuo weic haaix diuc maiv mengh baeqc yie gorngv nyei waac? Yesu gorngv, dongh wuov loz-hnoi ninh mbuo fiev ziangx nyei waac gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Yo^han yiem deic-bung-huaang mbuox meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, zuov jienv zipv meih mbuo nyei Ziouv. Yie dongh dauh Ziouv aqv, yie gorngv waac za'hnyouv meih mbuo maiv mengh baeqc aqv, maiv sienx nyei waac. Weic zuqc meih mbuo maiv haih muangx yie nyei doz. Benx hnyouv ngaengc nyei mienh, mv muangx, mv bieqc hnyouv. Meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Mv muangx yie. Meih mbuo die mienv nyei hungh, meih mbuo daaih hnangv benx mienv nyei zeiv-fun aqv. Meih mbuo cingx daaih maiv haih muangx nyei doz. Yie gorngv nyei waac naaic, meih mbuo cingx daaih oix lorz sic fai lorz dorngx daaih doix-dekc yie, oix daix yie oc. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo ganh nyei die nyei eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov ninh daaih daix mienh. Ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv haih maaih, maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mienv benx gorngv-baeqc nyei die. Maiv maaih zien leiz ninh fiem-fingx. Ih hnoi meih mbuo cingx daaih maiv muangx yie, meih mbuo kungx oix zoux hnangv ei meih mbuo fiem-fingx, ei meih mbuo Saadaan fiem-fingx, meih mbuo oix zorqv yie mingh daix, mbuo oix daix yie oc. Mv baac yie gorngv zien nyei, meih mbuo cingx daaih maiv sienx. Yie gorngv zien nyei, mbuo maaih mv deix, maaih mbuo benx Saadaan nyei baeqc fingx fai meih mbuo mv sienx nyei mienh, yie gorngv zien ndongc haaix mv baac mbuo maiv sienx. Weic zuqc meih mbuo ei meih mbuo nyei Saadaan nyei hnyouv zoux, ei ninh mbuo, meih mbuo nyei jauv zoux oc. Meih mbuo haaix dauh haih zaah duqv cuotv yie maaih zuiz? Mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax. Mbuo yietc zungv deix Saa^du^si mienh, yietc zungv Faa^li^si mienh, jaax leiz fin-saeng mbuo zaah gaax yie maaih hnyouv zuiz. Yie mv daaih zoux daix mienh naaic, yie daaih zunh kuv fienx bun meih mbuo naaic maaih hnyouv zuiz. Wuov nyungc meih mbuo zaah mv cuotv yie maaih hnyouv zuiz. Wuov nyungc se gorngv yie gorngv zien leiz. Yesu gorngv, se gorngv yie gorngv zien leiz, meih mbuo weic haaix diuc maiv sienx yie? Mbuo ziex nyei maiv maaih zuiz aqv. Yie zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx naaiv, gorngv Tin-Hungh nyei zien leiz naaiv, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Da'nyeic meih mbuo maiv sienx yie. Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh zungv muangx Tin-Hungh nyei waac. Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, haaix dauh Tin-Hungh benx ninh nyei Die, ninh zungv zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx ninh nyei Die nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih cingx daaih maiv muangx ninh nyei waac. Mbuo benx mienv nyei naamh nyouz, benx mienv nyei baeqc fingx, benx mienv nyei zeiv-fun, mbuo cingx daaih mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh naaiv, yie naaiv Tin-Hungh paaiv daaih ih hnoi. Muangx Tin-Hungh nyei waac yaac sienx kaux Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Ih hnoi mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx duqv Tin-Hungh paaiv daaih wuov dauh wuov se benx mbuo nyei njoux Ziouv oc. Tin-Hungh paaiv ninh daaih, Yo^han 3 zaang 17 yiemc, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux. Ih hnoi mbuo sienx dongh dauh benx mbuo nyei Ziouv, benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv sienx mbuo cingx daaih haih zuangv ninh oc. Kungx Yesu ganh haih bun duqv yietc liuz nyei maengc. Mv maaih, cuotv liuz naaiv mv maaih diuh nyungc buoqc zaangc fai diuh nyungc jauv fai diuh nyungc sienx oc, haih mingh duqv taux tin-dorngh haih duqv yietc liuz maengc naaiv mv maaih oc. Gong-Zoh 4 zaang 12 yiemc da'faam joux waac oc. Weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux cingx duqv njoux. Mv maaih, lungh ndiev Yesu nduqc norm mbuox, nduqc norm นามสกุล nduqc norm se Yesu. Hnangv naaiv mbuo daaih mangc deix hnoi mbuo nyei setv mueiz, mbuo hoqc jiex daaih nyei. Da'yietv norm a'leiz mbuo hoqc se mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, maaih Tin-Hungh zoux ninh nyei die nyei mienh oc, se dongh hnamv Ziouv Yesu nyei mienh oc. Ih hnoi se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh benx mbuo nyei die nor, mbuo duqv hnamv Yesu nyei mienh. Da'nyeic, mienv nyei hungh nyei fu'jueiv maiv haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei waac oc, se dongh hnyouv ngaengc nyei mienh. Ih hnoi mbuo duqv hoqc da'faam, da'nyeic, da'faam nor nzunc nor waac, mienv nyei zeiv-fun, gorngv-baeqc hungh oc, se dongh wuov gorngv-baeqc nyei mienh oc, dongh mv sienx nyei mienh, gorngv-baeqc nyei mienh oc. Ih hnoi mbuo Ging-Sou se mbuox naaiv oc, liuz tov meih mbuo ganh daaih nzuonx mingh doqc zaah mangc oc. Yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo dorh diex Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv doqc liuz, Ziouv bun naaiv deix Ging-Sou zanc jienv yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hnangv haaix nor yie mbuo yiem zuangv Tin-Hungh, hnangv haaix nor yie mbuo yiem weic Tin-Hungh, hnangv haaix nor yie mbuo haih benx Ziouv nyei fu'jueiv, nor yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yaac tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem dangh yie mbuo baac naaiv mingh yie mbuo yaac yietc zungv yaac oix jiex maengc njiec goiv caux ninh jiu tong, caux ninh njaaux. Tov Ziouv dorh jauv yie mbuo oc, caux yie mbuo guon leiz-baaix yie mbuo hnangv naaiv ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen.